그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내사 그의 사랑의 아들의 나라로 옮기셨으니 그 아들 안에서 우리가 소유한 곧 제사함을 얻었도다. 그는 보이지 아니하는 하나님의 형상이시요 모든 피조물보다 먼저 나시니시니 만물이 그에게서 창조되되 하늘과 땅에서 보이는 것들과 보이지 않는 것들과 혹은 왕권들이나 주권들이나 통치자들이나 권세들이나 만물이 다 그로 말미암아 그로 위하여 창조되었고 또한 그가 만물보다 먼저 계시고 만물이 그 안에 함께 섰느니라. 그는 몸인 교회의 머리시라. 그가 근본이시요 죽은 자들 가운데서 먼저 나시니시라. 이는 친히 만물의 으뜸이 되려 하심이요. 아멘. 교회란 무엇인가라는 제목으로 하나님 말씀 증거하겠습니다. Firman Tuhan hari ini berjudul Apa itu Gereja? 사람이 태어나서 삶을 살아가는 동안 누구를 만나고 또 어떤 사람에게서 배우고 하느냐에 따라서 인생의 방향이 달라져요. Jadi sebenarnya arah hidup setiap orang itu akan tergantung kepada siapa yang mereka temui dalam hidup. 근데 내가 선택할 수 있는 만남이 있고 선택을 할 수 없는 만남이 있죠. Jadi dalam setiap pertemuan dalam hidup itu ada dua pertemuan, yaitu pertemuan yang tidak bisa kita pilih dan pertemuan yang kita bisa pilih. 내가 선택할 수 없는 만남은 어떤 겁니까? Apakah itu pertemuan yang bisa kita pilih? 부모님과의 만남이죠. Yang tidak bisa kita pilih adalah pertemuan dengan orang tua 그리고 내가 태어난 나라예요. atau negara di mana kita lahir, 그리고 또 내가 태어난 환경입니다. dan juga lingkungan tempat kita berada. 이런 것들은 내가 선택할 수가 없죠. Ini adalah pertemuan-pertemuan yang tidak bisa kita 만약 내가 pilih. 선택하려고 했으면 금수저 가정에서 태어나서 편안하게 살면 되죠. Kalau misalnya kita bisa memilih di mana kita lahir, pasti kita semua mau memilih di keluarga yang bak istana. 그리고 선택할 수 있는 만남이 또 있습니다. Namun sebaliknya juga ada pertemuan yang bisa kita pilih. 제일 가깝게는 친구죠. Pertama-tama pertemuan dengan teman. 그 좋은 친구 만나러 가는 거예요. Kita bisa memilih teman yang baik yang bisa kita 그리고 여러분의 temui. 직업, Juga kedua, pekerjaan. 또 인생에서 중요한 배우자의 만남. Dan juga selanjutnya adalah pasangan hidup. 이런 것들을 어떤 선택을 하느냐에 따라서 미래가 달라집니다. Jadi sebenarnya kita bisa melihat apapun yang kita pilih itu bisa menjadi arah hidup kita yang penting. 또 영적인 부분에 있어서 여러분이 어떤 교회와 어떤 목회자를 만나느냐에 따라서 중요한 응답이 달라져요. Dan sama seperti itu juga, secara rohani, pilihan rohani kita itu sangat penting. Seperti pilihan gereja apa yang akan kita pergi dan pendeta siapa yang kita temui. 저는 참 감사한 거는 좋은 목사님들을 만났습니다. Saya sangat bersyukur bahwa dalam hidup saya dapat bertemu dengan hamba-hamba Tuhan yang 좀 baik. 시골에서 가난했지만 그래도 하나님 앞에 엎드리고 기도하는 것을 배웠어요. Walaupun mereka adalah hamba-hamba Tuhan yang dari kampung, saya bisa belajar banyak, yaitu salah satunya berdoa dari 그 시골 mereka. 교회에서 많은 목회자들이 배출되었습니다. 목사님들이 그 교회를 통해서 나왔어요. Dan juga melalui gereja-gereja yang di pelosok itulah banyak pendeta-pendeta baru dilahirkan. 그 이유는 그 교회가 하나님 앞에 온전히 선 교회고 기도하는 교회이기 때문이에요. Dan alasannya adalah karena gereja-gereja di pelosok itu adalah gereja-gereja yang siap dengan doa, dengan kerohanian untuk mengutus banyak jiwa. 저는 이상하게 어렸을 때부터 교회가 그렇게 좋았어요. Namun ternyata saya sangat suka dengan gereja mulai dari masa kecil saya. 시간만 나면 사실 교회를 갔던 것 같아요. Kalau ada waktu saya mau selalu pergi ke gereja. 교회에서 성경 읽고 또 혼자 찬양하고 기타 치면서 찬양하고 그게 좋았어요. Jadi sebenarnya saya sangat suka pergi ke gereja, membaca firman Tuhan, memuji Tuhan, melakukan banyak hal di 제가 gereja. 우리 상인이 나이 많을 때입니다. Itu adalah ketika saya masih seusia sangin. 그 목사님이 그 당의 목양실의 열쇠를 저한테 줬어요.
Sampai-sampai gembala gereja itu memberikan ruangan pendeta, kunci ruangannya kepada saya. 거기 가면 이제 들어가면 성경에 관련된 그런 책들, 신학에 관련된 책들, 그런 또 신앙에 아주 유익한 또 책들이 많아요. Dan di dalam ruangan pendeta itu ada banyak sekali buku-buku yang buku-buku tentang teologi, segala hal tentang teologi. 목사님이 말씀하셨어요. Dan Pak Pendeta itu berkata kepada 여기서 saya, 읽고 가는 거는 괜찮다. 근데 대여는 안 된다. jadi kamu boleh baca buku di sini, tapi bukunya tidak boleh dipinjam keluar. 그래서 거기 안에서 책들을 많이 봤습니다. Sehingga saya pun membaca banyak sekali buku-buku di sana. 근데 그때도 말씀에 대한 이런 갈급함, 알고 싶은 그런 열정이 많았어요. Dan ternyata mulai saat itu pun, saya pun memiliki hati yang selalu rindu membaca firman Tuhan. 또 우리가 교회를 다닐 때 SFC라는 청소년 선교단체가 있었어요. Jadi waktu saya masih bergereja dulu, saya juga sempat mengikuti suatu komunitas pemuda. 성경을 가르치는 교육 프로그램이 있었어요. Ini sebenarnya adalah suatu program yang mengedukasi tentang 그 Alkitab. 코스가 한 2년 정도 되는 거예요. Dan juga course-nya itu durasinya 2 tahun. 그걸 열심히 또 다녔어요. Dan juga bahkan komunitas itu pun saya ikuti dengan giat. 사실 그때까지만 해도 제가 목회자가 된다, 뭐 이런 생각은 안 했습니다. Sebenarnya sejak sampai saat itu saya tidak pernah berpikir bahwa saya akan menjadi seorang pendeta. 하나님을 위해서 살고 싶다 생각했었어요. Namun saya yang pikirkan adalah saya mau hidup untuk Tuhan. 근데 그 모든 좋은 기도하는 목사님들, 성경을 바르게 가르쳐주는 목사님들 이런 분들을 통해서 저도 모르게 조금씩 성장했던 것 같습니다. Namun ternyata dengan semua hamba-hamba Tuhan yang telah mengasuh saya dan dengan semua pelajaran yang saya pelajari dari hamba-hamba Tuhan, saya semakin bertumbuh dalam iman. 여러분은 잘 모르겠지만 믿음의 부모를 만나는 것이 여러분 참 축복이에요. Mungkin Anda sekalian tidak begitu memahami, namun sebenarnya bisa lahir dari orang tua beriman itu adalah berkat yang luar biasa. 교회의 이 테두리 안에서 보호받으면서 성장한다는 것이 큰 축복입니다. Bisa berada di dalam lingkup gereja, di dalam lindungan gereja itu adalah suatu berkat yang besar. 특별히 우리 주일학교 선생님들이 여러분의 기도의 배경이에요. Terutama guru-guru sekolah minggu adalah guru-guru yang menjadi tiang penopang dalam hidup Anda. 여러분 세상에서 학교에서 많은 친구들을 만나잖아요. Di sekolah, di dunia kita bertemu dengan banyak teman-teman. 같이 먹고 마시고 놀고 Makan sama-sama, main sama-sama, minum sama-sama. 또 온라인에서 게임으로 만나는 많은 사람들이 있잖아요. Dan juga ada banyak orang yang kita temui di dunia maya. 근데 그렇게 많은 사람들을 우리가 살면서 만나는데 나를 위해서 기도해 주는 사람이 몇 명이나 됩니까? Dari banyaknya orang yang kita temui di dunia ini sebenarnya berapakah orang yang benar-benar mendoakan kita? 없을 거예요. Pasti 근데 tidak 이 banyak. 교회 안에 믿음의 동력자들이 또 교사님들이 여러분을 위한 기도의 배경이 된다는 거예요. Namun ternyata di dalam gereja, rekan-rekan sepengerja di gereja atau guru-guru di gereja pun membantu kita dalam doa. 사람들은 저 사람이 나한테 이익이 되냐, 손해가 되냐, 거기에 따라서 만나는 거예요. Sebenarnya orang-orang itu lebih memilih pertemuan yang menguntungkan diri sendiri. 근데 우리는 아닙니다. Namun berbeda dengan kita. 오히려 연약하고 낙심한 사람들을 우리가 더욱 품고 사랑하는 거예요. Malahan kita harus menjadi orang-orang yang lebih melindungi dan membentangkan sayap bagi mereka yang lemah. 사람들 만날 때 여러분 실수하는 것들이 있어요. Mungkin kadang dalam bertemu dengan orang-orang kita sering berbuat salah. 그 사람이 뭐 입고 어떤 옷을 입고 다니고 무슨 차를 타고 다니냐에 따라서 자꾸 판단합니다. Kadang kita selalu melihat orang dari apa yang mereka pakai, mobil apa yang mereka kendarai. 겉모습을 보는 거죠. Artinya kita hanya melihat luarnya saja dari 여러분 orang. 진짜 좋은 사람은 그 중심을 봐야 돼요. Namun kalau kita mau menjadi orang yang baik, kita harus lihat sampai ke dalam hati orang lain. 그래서 하나님이 이스라엘의 왕을
이스라엘의 왕을 뽑을 때 이 이세의 아들들을 다 줄 세워서 보셨어요. Untuk itu, ketika Tuhan mau memilih seorang raja untuk Israel, anak-anak Isai waktu itu dibariskan. 하나님 뭐라고 말합니까? Namun Tuhan berkata apa? 사람은 겉모습을 보지만 나는 중심을 본다. Manusia akan melihat rupanya, tapi 양치고, Tuhan melihat 양치고 hati. 있는 다윗 불러가지고 기름 부어서 왕 세우잖아요. Dan akhirnya Tuhan memakai seorang Daud gembala domba di ladang untuk menjadi raja. 또 많은 사람들이 교회를 볼 때에 큰 건물, 많은 사람들이 모이는 거 이것 보고 감동하거든요. Dan juga banyak sekali orang-orang juga melihat gereja dari gedungnya, besarnya gereja. 만약에 큰 건물과 사람들 모이는 걸 봤으면 하나님이 초대교회가 아니라 예루살렘 성전을 사용했었어요. Jikalau memang benar bahwa gereja itu harus melihat gedung dan besarnya, berarti Tuhan seharusnya memakai bait Allah di Yerusalem, bukan gereja mula-mula. 예수님은 예루살렘 성전을 향해서 돌 위에 돌 하나 남지 않고 무너지게 될 것이다. Namun Tuhan Yesus berfirman bahwa tidak akan ada batu di atas batu yang tersisa di puing-puing Yerusalem. 그런데 하나님께서는 아무 건물도 없는 초대교회 120명을 통해서 세계복음화의 역사를 이루셨습니다. Dan akhirnya pun Tuhan bahkan memakai 120 orang jemaat yang berkumpul di jemaat mula-mula untuk melakukan injilisasi dunia. 특별히 이 코로나 시대를 지나오면서 교회를 가장 많이 떠난 이 연령층이 30대와 40대라고 합니다. Katanya menurut survei, dari banyaknya orang-orang yang meninggalkan dunia karena masa corona, yang kebanyakan mereka berusia 30 tahun, 교회와 40 목회자에 tahun. 대한 큰 실망들 때문에 교회를 떠나요. Mereka meninggalkan gereja oleh karena kekecewaan pada gereja, kekecewaan kepada hamba Tuhan. 그래서 그들을 가나안 성도라고 합니다. Dan itulah sebabnya mereka disebut dalam bahasa Korea Kanaan. 가나안 땅을 향해서 가기 위해서 몸부림치는 광야에서 몸부림치는 그런 사람들이라는 거예요. Mereka adalah jemaat-jemaat Kanaan yang bersusah payah bekerja keras untuk masuk Kanaan. 어떤 목사님이 재미있게 이걸 표현하더라고요. Namun ternyata ada seorang pendeta juga yang mengambil analogi ini dengan begitu lucu. 가나안을 거꾸로 읽어봐라. Coba baca Kanaan dalam bahasa Korea dengan terbalik. 안 나가. Artinya itu annaga 안 atau 나가 성도들이에요. jemaat yang tidak ke gereja. 교회 안 간다는 거예요. Ya, jemaat-jemaat yang tidak ke 하나님은 gereja. 좋고 복음은 좋은데 교회가 너무 싫어요. Mereka berkata, aku suka firman, aku suka Injil, tapi gereja aku nggak suka. 우리가 정말 교회가 무엇인지를 알아야 됩니다. Mari kita bersama-sama pelajari apa itu gereja. 하나님이 정말로 기뻐하시는 교회의 응답을 받아야 됩니다. Kita harus bisa menerima jawaban gereja yang menyenangkan hati Tuhan. 그래서 교회를 에클레시아라고 합니다. Gereja, bahasa aslinya adalah eklesia. 그 뜻은 부르심을 입은 자들. Eklesia artinya orang-orang yang terpanggil. 골로새서 1장 2절에 보니까 골로새 성도들을 뭐라고 부릅니까? Dan dalam Kolose 1 ayat 2, kata apa yang dipakai di situ? 곧 그리스도 안에서 신실한 형제들이다라고. Di sini ditulis gereja adalah saudara-saudara yang kudus yang percaya dalam Kristus. 하나님께서는 하나님의 백성을 창세 전부터 예비하시고 택하셨습니다. Ketika Tuhan mau memilih umat-umatnya, ia memilih kita dari sebelum dunia dijadikan. 에베소서 1장 6절에 보니까 그가 사랑 안에서 우리에게 거저 주시는 바 그의 은혜의 영광을 찬송하게 하려 하는 것이다. Dan di dalam kitab Efesus berkata bahwa terpujilah kasih karunia-Nya yang mulia yang dikaruniakannya kepada kita di dalam Dia yang dikasihinya. 여러분, 교회는 눈에 보이는 건물이 아닙니다. Gereja itu bukan hanya sekedar gedung. 하나님이 구원받은 하나님의 백성들이에요. Namun gereja itu adalah umat-umat Allah yang diselamatkan Allah 하나님은 그 sendiri. 백성들을 통해서 찬양을 받으시기를 원하는 겁니다. Dan Tuhan mau agar supaya umat-umatnya itu
mengangkat pujian kepadanya. 옆 사람 축복할까요? Mari kita memberkati satu sama lain. 당신이 교회입니다. Anda adalah gereja. 아멘. 그래서 이 교회들이 모여서 이 하나님의 성전이 되어지는 거죠. Dan itulah mengapa ketika jemaat Tuhan berkumpul itu menjadi gereja. 이 건물은 교회당이죠. Jadi sebenarnya gedung itu hanyalah sebagai tempat beribadah. 교회당에 아무도 없으면 그냥 눕고 건물밖에 안 되는 거예요. Kalau misalnya gedung ini tidak ada orang, ini akan menjadi gedung biasa saja, ruko. 여러분이 이렇게 있으니까 이게 교회가 되는 거예요. Namun oleh karena ada Anda sekalian, maka gedung ini menjadi gereja. 우리 이 교회의 머리는 누구십니까? Siapakah kepala gereja kita? 에베소서 1장 22절에 그를 만물 위에 교회의 머리로 삼으셨다고 말합니다. Efesus 1 ayat 22 berkata bahwa sebab dengan segala sesuatu diletakkannya di bawah kaki Kristus. 교회는 그의 몸이다라고 말씀합니다. Dan di sini berkata bahwa jemaat adalah tubuhnya. 안디옥 선교 교회의 머리는 예수 그리스도입니다. Dan sebenarnya kepala gereja Antioch Mission Church adalah Yesus Kristus sendiri. 아멘. 마태복음 16장 16절에 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다 고백하였습니다. Dalam Matius 16 ayat 16, Petrus berkata, "Engkau adalah Mesias anak Allah yang hidup." 그리고 예수님이 베드로를 축복하십니다. Dan Tuhan Yesus memberkati Petrus. 너는 베드로다. Kamu adalah Petrus. 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리라. Di atas batu karang ini akan kubangun jemaatku. 누구의 교회를 세운다고요? Jadi jemaat siapa? 내 교회를 세운다고요. Jemaat Kristus sendiri. 예수님의 교회를 세우겠다는 것입니다. Jemaat atau gereja Yesus Kristus. 여러분 교회의 주인은 목사가 아닙니다. Jadi pemilik gereja bukanlah pendetanya, 장로가 아닙니다. bukan penatua. 누굽니까? Lalu siapa? 예수 그리스도가 주인입니다. Yesus Kristus sendiri. 여러분이 그리스도가 주인된 교회의 응답을 받아야 돼요. Mari kita semua menikmati berkat di mana Kristus menjadi Tuhan atas hidup 이 kita. 교회를 세워가고 인도하시는 분은 누구십니까? Siapakah yang sebenarnya mendirikan gereja? 지금도 교회는 성부, 성자, 성령 하나님의 역사 속에 있어요. Gereja itu sebenarnya berada di dalam karya Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. 우리 어떤 아이가 저에게 질문했어요. Itu seorang anak bertanya, 목사님, Pak 우리는 하나님을 믿어요? 예수님을 믿어요? dia berkata begini, "Pak Pendeta, kita percaya sama siapa sih? Sama Tuhan, Allah, atau Yesus 그럼 Kristus? 누구 믿습니까? Siapa yang kita percaya?" 우리는 하나님 믿는데 왜 기도는 예수님 이름으로 해요? Kita percaya kepada Tuhan, tapi kenapa berdoa dalam nama Yesus? 그런 질문들을 아이들에게 하나하나 잘 가르치기 위해서 우리가 오후 예배 때 우리 교리 공부를 하는 겁니다. Dan itulah alasan mengapa kita belajar katekismus pada ibadah kedua, supaya kita mampu menjawab pertanyaan anak-anak. 하나님은 성부, 성자, 성령 삼위일체 하나님이십니다. Sebab Allah Bapa kita itu adalah Allah Tritunggal, Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. 하나님이 천지를 창조하셨습니다. Tuhan telah menciptakan langit dan bumi. 그 구원을 계획하셨어요. Ia telah merencanakan keselamatannya. 성자 예수 그리스도가 이 구원을 완성하신 거예요. Dan Yesus Kristus, anak Allah, ia yang menyempurnakan keselamatan. 예수 그리스도를 믿는 순간 성령 하나님이 생명의 영으로 우리 안에 함께 하시는 것입니다. Sejak saat kita percaya kepada Yesus Kristus, pada saat itulah anak Allah itu akan hidup di dalam kita. 그래서 그 성부, 성자, 성령 하나님이 교회를 다스리는 거예요. Dan Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus itulah yang sebenarnya berdaulat atas gereja. 그 교회는 우리 자신입니다. Dan gereja sebenarnya kita sendiri. 아멘. 그래서 우리가 하나님의 이 백성이고 그 하나님의 역사 속에 있다라는 것을 우리는 잘 확인해야 되는 거예요. Inilah juga alasan mengapa kita harus selalu mengevaluasi kembali apakah kita sedang hidup di dalam kuasa Allah atau tidak. 그렇다면 이 교회당 건물은 필요가 없습니까? Apakah artinya jikalau begitu kita tidak membutuhkan gedung gereja? 그렇지 않죠. Tidak juga. 이 교회당을 통해서 하나님께 예배드리는 거예요.
Kita membutuhkan gereja karena gereja itu tempat kita beribadah kepada Tuhan. 다윗이 하나님께 좋은 믿음의 고백을 했어요. Daud berkata di hadapan Tuhan, 아니 나는 이 백향목이 있는 이런 아름다운 백향목으로 지은 아름다운 이 왕궁에 있는데 하나님은 저 바람 부는 이 천막 성막에 있다. 너무 가슴 아프다 생각했어요. Daud berkata, aku ini hidup di suatu istana yang megah, namun rumah Tuhan itu hanyalah sebuah kemah yang dapat ditiup angin. 그래서 하나님을 위해서 성전을 지어야 되겠다. Dan akhirnya Daud berkata, aku akan membangun bait Allah. 아 너무 기쁜 생각을 했죠. Ini adalah suatu pikiran yang sangat baik. 근데 하나님이 말씀하시고 Namun Tuhan berkata, 나는 어디든지 있다. aku Tuhan ada di mana saja. 내가 거기 바람 부는 그 천막에 갇혀 있는 게 아니다. Aku tidak tersembunyi, aku tidak tertinggal hanya di 내가 dalam 능력이 kemah itu. 없어서 거기 있는 게 아니다. Aku bukan berarti tidak berkuasa maka ada di situ saja. 우리가 그런데 왜 하나님의 성전을 지어야 됩니까? Namun kalau begitu mengapa kita harus membangun bait Allah? 이 성전을 통해서 온전히 하나님께 예배드리는 곳이. Karena di bait Allah itulah kita dapat dengan sempurna memuji menyembah Allah. 혼자 예수 믿고 집에서 신앙생활 할 수 있습니다. Kita memang bisa melakukan hidup kerohanian kita di rumah masing-masing. 근데 후대 사역은 못 해요. Tapi dengan begitu kita tidak bisa melakukan 내 pergerakan. 혼자 믿을 수 있지만 우리의 후대들을 어떻게 합니까? Kita tidak bisa melakukan pelayanan generasi penerus. 교회 공동체를 통해서 하나님께서는 우리의 후대들을 안전하게 세워가는 거예요. Jadi Tuhan memakai suatu komunitas yang bernama gereja agar supaya generasi penerus kita bisa bertumbuh di sana. 요즘에 금정고시 치면 중학교, 고등학교 다 졸업할 수 있습니다. Jadi sebenarnya ada suatu ujian tes tipe C di Korea yang bisa membuat kita lulus kalau lulus tes itu saja. 간편하고 좋죠. Lulus SMP, SMA maksudnya. 그런데 Sangat simple. 아침에 가방 메고 일찍 일어나가지고 학교 가서 하루 종일 공부해서 3년, 6년, 12년 공부한 학생하고 잠깐 공부해서 금정고시로 졸업한 아이하고 다릅니다. Tapi tetap saja ada perbedaan bagi anak-anak yang benar-benar mengikuti proses-proses edukasi di SD, SMP, SMA 학교가 공부만 배우는 게 아니에요. dengan anak yang hanya ikut tes saja dan lulus. Karena sekolah bukan hanya tempat belajar saja, 사람을 배우는 거죠. tempat untuk belajar tentang sosial. 그리고 위에 있는 선생님들을 섬기는 것도 배워요. Juga belajar untuk taat kepada otoritas guru. 아래에 있는 사람들도 챙기는 것도 배워요. Dan juga belajar dengan bagaimana caranya 옆에 melindungi 있는 orang 친구들과의 관계도 배우는 거예요. melayani orang di bawah dan juga melayani teman. 그래서 이 교육이라는 게 참 중요한 것입니다. Inilah mengapa edukasi adalah suatu hal yang sangat penting. 영적인 교육도 마찬가지입니다. Tapi sama juga dengan edukasi rohani. 우리 아이들에게 올바른 영적인 교육을 가르치지 않으면 신앙생활 하다 보면 얼마나 갈등과 문제가 많습니까? Jikalau kita tidak mengajarkan kerohanian dengan benar kepada anak-anak kita, maka akan jadi apa masa depan rohani 어떻게 mereka? 보면 세상에서 제일 말 많은 곳이 교회예요. Mungkin kalau dilihat dengan separuh mata, gereja hanyalah tempat yang banyak bicara. 오히려 불신자들은 좀 서로 싸우고 막 그러면 술 한잔 먹고 풀어요. Malahan orang-orang dunia itu lebih gampang saling memaafkan. Setelah berkelahi mereka minum, lalu udah langsung baikan. 근데 교회는 절대 표 안 냅니다. Tapi gereja itu selalu di bawah masker. 싫어도 싫은 티 안 내고. Walaupun mereka benci seseorang, itu akan disimpan 웃으면서 dalam hati. 악수하고 Dan pasti akan senyum-senyum dan saling memberi salam. 뒤에서 욕하고 Namun di belakang mereka mencaci maki orang 기도하면서 itu. 미워하고. Atau dalam doa pun membenci orang itu. 에이, 저 사람 좀 별로야. Saya tidak suka orang itu. 오히려 어떻게 보면 교회가 더 어려운 곳이에요. Jadi sebenarnya gereja itu mungkin tempat yang lebih rumit untuk bersosial. 근데 그 안에 그리스도의 사랑이 풍성한 교회는 달라요. Namun berbeda jikalau gereja itu gereja yang penuh dengan kasih Yesus Kristus. 세상에서 버림받은 사람들이 교회에 오면 교회에서 사랑하고 품게 되는 거예요. Jikalau ketika ada orang-orang yang telah dibuang dunia datang ke gereja, maka gereja harus bisa melindungi orang tersebut. 세상은 어떻습니까? Apa itu gereja? 말 안 듣는 사람들 벌 주고
Apa itu dunia? Dunia adalah tempat untuk menghukum orang yang tidak dengar-dengaran. 계속 말 안 들으면 감옥에 넣어버리고. Kalau misalnya lebih tidak dengar-dengarannya lagi di penjara. 예. 그런데 교회는 그게 아니죠. Tapi gereja bukanlah tempat seperti itu. 버림받은 사람들을 그리스도의 사랑으로 품어줄 수 있는 사람들. Malahan gereja adalah tempat untuk merangkul orang-orang yang terbuang. 여러분 로마서 12장 로마. 말씀 한번 찾아보겠습니다. Mari kita cari Roma 12 로마서 12장 3절. ayat 3. 3절에서 5절까지 말씀입니다. Sampai 5. 같이 읽겠습니다. 시작. 내게 주신 은혜로 말미암아 너희 가운데 말하노니 마땅히 생각할 그 이상의 생각을 품지 말고 오직 하나님께서 각 사람에게 나누어 주신 믿음의 분량대로 지혜롭게 생각하라. 우리가 한 몸에 많은 지체를 가졌으나 모든 지체가 같은 기능을 가진 것이 아니니 이와 같이 우리 많은 사람이 그리스도 안에서 한 몸이 되어 서로 지체가 되었느니라. 아멘. 그래서 우리가 몸 안에 여러 팔도 있고 코도 있고 입도 있어요. Jadi sebenarnya kita semua menjadi satu tubuh itu pasti mempunyai tangan, mulut, mata, kaki. 근데 여러분 팔 하나 없애버리면 어떻게 됩니까? Namun apakah yang terjadi jika kita tidak mempunyai satu 너무 tangan? 불편합니다. Itu sangat-sangat. 여러분 tidak 입이 역할을 nyaman. 못하면 어떻게 됩니까? Namun jikalau bibir kita tidak bisa melakukan tugasnya. 병원에 가면 한 번씩 못 먹는 사람들이 있어요. Kadang kalau di rumah sakit ada orang-orang tidak bisa 그러면 makan. 여기다 구멍을 뚫어 가지고요. 음식을 강제로 집어넣어요. Mereka tidak bisa makan, jadi harus dilubangi lehernya untuk diberi masuk makanan. 입이 역할을 못하면 죽는 거예요. Karena jikalau mulut kita tidak bisa melakukan tugasnya, pasti manusia bisa mati. 여러분 한 지체도 필요 없는 지체가 없습니다. Jadi dalam satu tubuh tidak ada anggota tubuh yang tidak berguna. 그래서 교회 안에 6절에 보니까 주의 은혜 주신 은혜대로 각각 받은 은사가 있어요. Untuk itu di dalam Alkitab berkata bahwa dari setiap kita telah diberikan kuasa untuk 어떤 melayani. 사람은 섬기는 일로, Ada yang melayani baik sebagai pelayan 어떤 사람은 가르치는 일로, atau dalam menjadi pengajar 어떤 사람은 위로하는 자로, atau menjadi penghibur 어떤 사람은 구제하고 성실히 다스리는 사람으로. atau menjadi seorang yang pemberi sedekah dan menjadi seorang 교회 hamba yang 안에 setia. 각자의 역할과 그 응답들이 있다라는 거예요. Jadi dalam gereja semua ini mempunyai tugasnya masing-masing. 여러분, 이 교회의 성도들은 하나님이 친히 인치신 사람들이에요. Semua orang yang di gereja adalah orang-orang yang telah dimeteraikan Allah. 도장을 찍어버린 거예요. Udah dicap, 너는 내 거다. kamu milikku. 예. 그래서 에베소서 1장 13절에 그 안에서 또한 믿어 약속의 성령으로 인치심을 받았다. Dan di dalam kitab Efesus 1 ayat 13 berkata, dan dalam kamu juga percaya telah dimeteraikan dengan Roh Kudus. 교회의 주인 되신 예수 그리스도께서 이 교회를 어떻게 다스려 가십니까? Jadi bagaimanakah caranya Yesus Kristus berdaulat atas satu gereja? 에베소서 4장 11절에서 13절에 그 부분을 잘 설명하고 있습니다. Dalam Efesus 4 ayat 11 menjelaskan itu dengan baik. 어떤 사람은 사도로, Ada orang yang diberikan karunia menjadi rasul. 어떤 사람은 선지자와 그리고 복음을 전하는 자로, 어떤 사람은 목사와 교사로 삼으셨어요. Ataupun menjadi nabi-nabi, menjadi pemberita Injil, gembala atau pengajar. 왜요? 이런 사람들을 세웁니까? Mengapa Tuhan memberikan orang-orang seperti ini? 성도를 온전하게 하고 봉사의 일을 하며 그리스도의 몸을 세우기 위함. Agar supaya mereka semua ini bisa menjadi orang-orang yang mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang Allah. 자, 디모데전서 3장 한번 Mari 찾아보겠습니다. kita cari 1 Timotius pasal 3. 디모데전서 3장 1절에서 4절입니다. 1 Timotius 3 ayat 1 sampai 4절. 4. 찾았습니까? 네, 같이 읽어보겠습니다. 시작.
밑보다 이 perkataan 말이여 orang 곧 yang 사람의 menghendaki 감독의 직분을 받으려 하면 menginginkan pekerjaan 선한 yang 일을 indah. 사모하는 것이라 Karena 함이로다. itu pemilik 그러므로 jemaat harus seseorang 감독은 yang tak 책망할 bercacat, 것이 없으며 suami dari 한 satu 아내의 istri, 남편이 dapat 되며 menahan diri, 절제하며 bijaksana, sopan, 신중하며 suka memberi 단정하며 tumpangan, cakap 나그네를 mengajar orang, 대접하여 bukan 가르치기를 peminum, 잘하며 bukan pemarah, 술을 즐기지 melainkan 아니하며 peramah, 구타하지 pendamai, bukan 아니하며 hamba 오직 uang. 간용하며 Kalau seorang tidak 다투지 tahu 아니하며 mengepalai keluarganya 돈을 sendiri, 사랑하지 ia 아니하며 dapat mengurus 자기 집을 jemaat 잘 Allah. 다스려 Janganlah ia 자녀들로 seorang yang baru 모든 bertobat, 공손함으로 maka jangan 복종하게 하는 자라 할지니라. 그래서 교회 목회자를 세울 때 목사를 어떻게 세울지에 대한 부분을 말씀하고 있는 겁니다. Untuk itu Alkitab menulis bagaimana jikalau kita harus memilih seorang penilik jemaat. 자, 그러면 8절부터 10절까지 한번 읽어볼까요? Mari kita baca dari ayat 8 sampai 10. 8절부터 10절 시작. 이와 Demikian 같이 juga 집사들도 diaken-diaken haruslah 정중하고 orang terhormat, 일구연하지 jangan 아니하고 bercabang 술에 lidah, 임박히지 jangan 아니하고 penggemar 더러운 일을 anggur, 탐하지 jangan 아니하고 serakah, 깨끗한 melainkan 양심에 orang yang 믿음의 비밀을 memelihara 가진 자를 rahasia 할지니 iman dalam hati 이에 이 nurani yang 사람을 suci. 먼저 시험하여 Mereka harus 모두 그 juga 후에 책망이 diuji 없을 dahulu, 것이며 baru 집사의 ditetapkan 직분을 dalam 맡을 pelayanan 것이며. itu setelah ternyata mereka tak bertobat. 그래서 이와 같이 말씀이 기준되어서 어떤 목회자와 어떤 중직자와 어떤 집사들을 세워야 될지 다 말씀하고 있습니다. Nah, inilah mengapa Alkitab menjadi satu tempat standar atau pedoman bagaimana kita memilih seorang gembala atau diaken. 이것을 왜 하나님께서 이런 말씀을 주셨습니까? Mengapa Tuhan memberikan firman seperti ini? 하나님의 교회를 잘 다스리고 교회가 하나님의 뜻을 이루어 가야 되기 때문입니다. Alasannya adalah supaya umat-umat Tuhan dapat benar-benar berdaulat atas gereja. 왜 500년 전에 종교 개혁이 일어났습니까? Mengapa terjadi gerakan reformasi 500 tahun yang lalu? 교회가 교회로서의 사명을 감당하지 못했어요. Karena gereja-gereja Allah pun tidak dapat melakukan tugasnya dengan baik. 목회자가 그 일을 감당하지 못했습니다. Karena seorang hamba Tuhan tidak dapat melaksanakan tugasnya dengan baik. 교회 안에 많은 더러운 일들이 일어났어요. Terjadi hal-hal yang keji yang seharusnya tidak terjadi di gereja. 그래서 루터와 함께 루터 목사님과 함께 믿음을 고백하는 많은 목사님들이 일어난 거예요. Untuk itu banyaknya hamba-hamba Tuhan yang sepadan dengan Martin Luther 하나님께로 돌아가자. melakukan gerakan kembali kepada Tuhan. 말씀으로 돌아가자. Kembali kepada firman. 그래서 올바른 교회를 회복하자. Dan mari pulihkan gereja sejati. 이 일을 시작으로 교회가 종교 개혁이 일어난 거예요. Inilah awal dari gerakan reformasi. 그래서 교회가 교회되게, Agar supaya gereja menjadi gereja. 예배가 예배되게 하는 거예요. Agar supaya ibadah menjadi ibadah. 우리 한번 고백할까요? Mari sama-sama katakan. 교회가 교회되게, Kiranya gereja menjadi gereja. 예배가 예배되게. Ibadah menjadi ibadah. 참된 예배 응답 속에 들어가야 돼요. Kita harus masuk ke dalam suatu ibadah 그러면 sejati. 좋은 교회가 뭡니까? Jikalau begitu, apa definisi gereja yang 우리 baik? 안디옥 선교회가 어떻게 하면 좋은 교회 응답을 받겠습니까? Bagaimanakah caranya Antioch Mission Church menjadi gereja yang baik? 교회에 많은 역할들이 있어요. Gereja mempunyai tugas-tugas masing-masing. 근데 그 첫 번째 역할은 예배를 통한 하나님과의 관계입니다. Tapi salah satu tugas utama gereja adalah menjalin hubungan erat dengan Kristus. 히브리서 9장 18절에서 22절에 말씀하고 있습니다. Seperti dalam kitab Ibrani berkata, 첫 언약도 피를 통해서 세운 거예요. bahwa sebenarnya perjanjian pertama pun dilakukan dengan darah. 그래서 이스라엘 백성들에게 하나님이 율법을 주셨어요. Untuk itu kepada bangsa Israel Tuhan telah memberikan perjanjiannya. 송아지와 염소의 피를 온 백성들에게 뿌렸습니다. Bahwa pada saat itu darah anak domba itu telah dicurahkan kepada seluruh umat Israel. 그리고 선포합니다. Dan ada perkataan di sana, 이것은 하나님이 너에게 명하신 언약의 피다. bahwa ini adalah darah perjanjian dari Allah sendiri. 22절에 피 흘림이 없은즉 사함이 없느니라. Dan seperti Ibrani 9 ayat 22 katakan, jikalau tidak ada darah, maka tidak 그래서 ada 성막을 pengampunan. 통해서 매 하나님께 피 흘리는 제사를 드리게 하는 거예요. Inilah mengapa di dalam kemah suci selalu harus ada penumpahan darah. 그것이 아니고서는 하나님께로 나아갈 수가 없어요. Dan
Jikalau bukan dengan darah, maka tidak ada yang bisa bertemu dengan 피 없이 Bapa. 하나님께 나아가면 어떻게 됩니까? Jikalau tidak ada darah, bagaimana kita bisa bertemu dengan Tuhan? 죽는 거죠. Kita pasti mati. 히브리서 9장 12절에 염소와 송아지에 필요하지 아니하시고 자기 피로 영원한 속죄를 이루셨습니다. Dan di dalam Alkitab juga berkata bahwa bukan dengan darah anak domba atau lembu sapi, namun dengan darahnya sendiri. 아멘. 예수 그리스도의 보혈의 피로 우리가 죄 사함을 받았어요. Oleh karena darah Yesus Kristus kita semua telah ditebus. 그 피로 말미암아 우리가 하나님의 백성이 되었습니다. Dan oleh karena darah itu sendiri kita semua telah menjadi umat-umat Allah. 우리가 예배 자리에 나올 수 있는 자격이 주어진 거예요. Dan juga kita pun bisa datang beribadah di hadapan Tuhan. 그때 우리는 뭘 들고 와야 됩니까? Dan pada saat seperti itu apakah yang harus kita bawa? 우리 이영우 주사님이 오늘 오실 때 양 한 마리 끌고 왔습니까? Apakah Bapak Yi datang ke gereja bawa domba 여러분 염소 끌고 왔어요? atau bawa kambing? 아닙니다. Bawa 어, tidak. 우리는 예수 보혈로 이 자리에 앉아 있는 거예요. Kita semua datang ke sini dengan darah Yesus Kristus. 아멘. 그래서 요한복음 4장 23절에서 26절입니다. Seperti dalam kitab Yohanes 4 ayat 24. 이거 한번 berkata. 찾아봅시다. Mari kita cari Yohanes 4 요한복음 4장 23절에서 26절. ayat 23 sampai 26. 같이 읽겠습니다. Kita baca 시작. bersama-sama. 아버지께 참되게 예배하는 자를 영과 진리로 예배할 때가 오나니 곧 이때라. 아버지께서는 자기에게 이렇게 예배하는 자들을 Aku tahu bahwa 찾으시느니라. Mesias 하나님은 영이시니 예배하는 자가 영과 진리로 예배할지니라. 여자가 이르되 메시아 곧 그리스도라는 이가 오실 줄을 내가 아노니 그가 오시면 apabila dia 모든 datang, 것을 ia akan 우리에게 memberitakan segala sesuatu 알려주시리라. kepadaku. 예수께서 Maka Yesus 이르시되 kepadanya, 내가 말하는 Akulah dia 내가 yang sedang 그라 berkata-kata 하시니라. dengan engkau. 아멘. 우리가 하나님은 참되게 예배하는 자를 찾으시는 것입니다. Jadi Tuhan Allah mencari penyembah yang beribadah dengan benar. 당시에는 예루살렘 이 성전에서 하나님이 계신 줄 알았어요. Dahulu orang-orang berpikir bahwa Allah itu hanya berada di dalam bait Allah 이 saja. 사마리아 땅에 있는 사람들은 하나님께 예배드리고 싶은데 갈 수가 없어요. Sehingga orang-orang Samaria ketika mereka mau beribadah kepada Tuhan, mereka tidak bisa pergi. 이 산에서도 말고 저 예루살렘에서도 말고 정말 하나님께 참되게 예배하는 자를 찾으신다. Tapi Tuhan Yesus berkata bahwa bukan di gunung sana, bukan juga di gunung sini, namun Tuhan Allah mencari penyembah yang beribadah dalam roh 영과 dan 진리로 예배하는 것이다. orang yang beribadah dalam roh dan kebenaran. 여러분이 하나님께 온전히 그리스도의 영과 진리로 하나님께 나오는 것입니다. Jadi kita benar-benar harus dengan seutuhnya, dengan roh kita datang menyembah Allah. 어떤 교회가 참된 교회입니까? Apa itu gereja sejati? 말씀 중심의 교회. Gereja sejati adalah gereja yang berpusat pada firman Tuhan. 말씀을 바르게 가르치는 것입니다. Gereja yang berpusat pada pengajaran 로마서 firman. 10장 17절에 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암느니라. Karena di dalam kitab Roma berkata bahwa firman itu datang dari pendengar, iman itu datang dari pendengaran 이 akan firman. 말씀이 선포되어지는 예배의 축복 속에 여러분 들어와야 됩니다. Mari kita semua masuk ke dalam berkat firman Tuhan. 그래서 우리가 고백하잖아요. Nah itulah mengapa setiap hari kita berkata. 예배 성공은 인생 성공, 한 번 더 예배 성공은 인생 성공, 아멘. 예배 성공이 인생 성공입니다. yaitu sukses dalam ibadah adalah sukses dalam hidup. 교회가 아무리 좋아도 Tak peduli gereja itu sebagus apa. 목사님이 아무리 잘생겨도 Tak peduli pendetanya seganteng apa. 여러분 복음이 없으면 좋은 교회가 아니에요. Kalau tidak ada Injil di gereja itu sia-sia. 여러분 목사 따라가면 안 돼요. Jangan ikuti pendetamu. 근데 저는 참 다행히 저를 따라갈 만한 사람이 별로 없는 것 같아요. Saya bersyukur bahwa tidak banyak orang-orang yang mau mengikuti saya, jejak saya. 조금씩 부족하지 않습니까? Karena bukankah kadang juga saya punya banyak 키도 kelemahan. 조금 부족해요. Contohnya salah satunya tinggi saya sedikit kurang. 건강도 조금 부족해요. Dan juga kesehatan saya juga sedikit kurang. 우리 양지사님 믿음이 좋으신 것 같아요. 충분합니다 그래. Tapi ternyata ibu yang berkata cukup. 보니까 제가 제 자신을 봐도 부족한 게 많아요.
Ketika saya melihat diri saya juga saya bisa melihat banyak kekurangan saya. 우리가 아침에 우리 미션홈 예배 드리는데 우리가 5시 10분에 5시 20분에 우리 예배 드립니다. Kita beribadah jam 5 lewat 30, 예. 20. 못 드린 지 한 달 됐어요. Kita sudah tidak beribadah itu sudah 1 bulan. 예, 제가 안 하니까 아무도 얘기 안 하더라고요. Karena saya tidak bisa ikut, jadi semuanya 제가 tidak bisa 못 ikut. 일어나 가지고 못 하고 있어요. 얼마나 미안한지 몰라요. Saya tidak bisa bangun dan itu sangat membuat saya bersalah. 이 자리를 빌어서 제가 회개합니다. Di depan sini saya minta maaf. 우리 이사도 했으니까 다시 회복합시다. 예. Jadi karena udah pindah di misionom yang baru, mari mulai kembali. 예수님께서 말씀하십니다. Tuhan Yesus berfirman, 자기를 믿는 유대인들에게 이르되 너희가 내 말에 거하면 참으로 내 제자가 되고 jikalau kamu berdiam dalam firman-Ku, maka kamu benar-benar murid-Ku. 진리를 알지니 진리가 너희를 자유롭게 하리. Ketahuilah kebenaran, maka kebenaran itu akan membebaskan kamu. 누가 제자입니까? Siapakah murid yang 말씀 sebenarnya? 따라가는 제자예요. Murid sebenarnya adalah mereka yang mengikuti firman. 여러분 앞에 서 있는 목사가 말하는 말을 들으면 안 돼요. Mari kita jangan hanya mendengar kata pendeta saja. 그 입을 통해서 선포되는 하나님의 말씀을 붙잡아야 돼요. Namun mari kita memegang firman Tuhan. 아멘. 그리고 교회의 사명은 무엇입니까? Lalu apa itu tugas gereja? 복음의 비밀을 전하는 전도와 선교의 사명을 다하는 교회입니다. Tugas gereja adalah melakukan setiap tugas yang telah Tuhan berikan untuk memberitakan Injil. 그래서 바울은 이 복음 전도를 위해서 생을 걸었어요. Untuk itu Paulus mempertaruhkan nyawanya untuk penginjilan dan tugas atau misi. 바울은 영적인 아들 디모데에게 간절히 부탁합니다. Paulus meminta kepada anak rohaninya Timotius. 디모데후서 4장 2절에 너는 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라. Paulus berkata kepada Timotius, beritakanlah firman dalam segala waktu. 그리고 교회의 큰 사명 중에 하나가 치유와 구제 사역입니다. Dan juga salah satu tugas penting dari gereja adalah penyembuhan dan sedekah. 사실 우리가 제일 못하는 부분이 이건 것 같아요. Tapi sebenarnya kayaknya ini adalah kelemahan dari gereja kita. 앞으로는 이 부분을 잘 응답받으면 좋겠습니다. Semoga di masa kedepannya gereja kita bisa melakukan ini dengan baik. 그래서 우리 지난주에 우리 까라와치 우리 렘넌트 스쿨에 가서 조금 작은 거 전달했습니다. Untuk itu, kita semua telah bersama-sama memberi hadiah di Karawaci minggu lalu. 그거 가지고 우리 생색내는 거 아닙니다. Dan 생색. 우리가 다른 사람 도와주고 자랑하는 거 아닙니다. ini bukan untuk menonjolkan diri kita. 우리 아이 원래는 그것을 전달만 하고 우리는 기도만 하려고 했어요. Awalnya sebenarnya kita cuma mau memberikan hadiah itu dan mendoakan mereka. 근데 거기에 담당하시는 원장님이 우리 아이들이 직접 또 그 렘넌트 스쿨 아이들에게 전달해 주면 좋겠다. 부탁을 하셨어요. Namun ternyata ibu yang bertanggung jawab di sana berkata bahwa alangkah baiknya jikalau anak-anak dari AMC memberikan secara langsung. 우리 아이들한테 미리 얘기도 못하고 갑자기 너 들어와서 이거 주라. 제가 좀 했습니다. Jadi akhirnya secara spontan kami pun mengajak anak-anak untuk membagikan hadiah itu. 여러분이 잘 들으세요. 렘넌트 여러분. 네. 여러분 가난한 사람들 도와준 거 아니에요. Kita bukan membantu orang miskin di sana. 그리스도의 사랑을 전한 것입니다. Bukan itu. Namun yang kita lakukan adalah membagikan kasih Kristus. 그에 가서 아이고 불쌍한 애들, 가난한 아이들 불쌍하다. 이렇게 생각하면 절대 안 돼요. Akan menjadi pikiran yang salah jikalau kalian pergi dan makan, wah kasihan banget mereka miskin. 앞으로 여러분이 그 속에 들어가서 그들과 함께 살아야 되는 응답을 받으실 줄 믿습니다. Namun saya berdoa agar supaya kita semua juga bisa menerima berkat di mana kita bisa membantu orang-orang dalam 오늘 좀 mereka. 예배가 좀 길어졌는데 말씀을 한 군데 더 찾겠습니다. Mari kita cari lagi satu ayat firman Tuhan. 마태복음 25장 35절에서 Matius 25 ayat 35 37절까지. sampai 37.
마태복음 25장 35절에서 37절까지 말씀입니다. Mari kita baca Matius 25 ayat 35 sampai 시작. 37. 내가 줄일 Sebab 때 ketika 너희가 aku 먹을 lapar, 것을 kamu memberi aku 주었고 makan, 목마를 ketika aku 때 haus, 마시게 kamu memberi aku minum. 나그네 Ketika 되었을 asing, 때 kamu memberi aku 영접하였고 tumpangan. Ketika aku 헐벗었을 때 telanjang, 옷을 kamu memberi 입혔고 aku pakaian. 병들었을 때 돌아보았고 Ketika 옥에 aku dalam 갇혔을 때 penjara, 와서 kamu 보았느니라. menolongku. 이에 Maka orang-orang 의인들이 benar itu 대답하여 akan 이르되 menjawab dia, 주여 katanya, 우리가 어느 때 주께서 드린 것을 보고 dan kami 음식을 memberi kau makan, 대접하였으며 목마른 kau haus, 것을 dan kami 보고 memberi 마시게 kau minum. 하였나이까. 그 대답을 예수님께서 하십니다. Dan Tuhan Yesus memberi jawaban. 40절에 내 형제 중에 지극히 작은 자 하나에게 한 것이 곧 내게 한 것이니라 하시고. Ia berkata bahwa jikalau engkau telah melakukan semua ini kepada salah seorang saudaraku yang paling hina, kamu telah melakukannya itu untuk aku. 우리가 믿음 있다라고 말합니다. Kita sering berkata bahwa saya beriman. 야고보서 2장 14절에 내 형제들이 만일 사람이 믿음이 있노라 하고 행함이 없으면 무슨 유익이 있으리요? Dalam Yakobus 2 ayat 14 berkata, apa gunanya saudara-saudaraku jika seorang mengatakan bahwa ia mempunyai iman padahal tidak mempunyai perbuatan. 형제나 자매가 헐벗고 일용할 양식이 없는데 너희 중에 누구든지 그에게 이르되 평안하라. Bagaimanakah kamu dapat berkata kepada saudara-saudari kita yang tidak punya pakaian, kekurangan makanan sehari-hari, dan berkata kepada mereka, 아니 지금 selamat jalan. 당장 먹을 게 없는데 가가지고 입으로만 평안하라, 덥게 하라, 배부르게 하라 말하면 무슨 유익이 있냐라는 거예요. Bagaimanakah kita bisa dapat berkata kepada orang yang sedang kelaparan, selamat jalan, makanlah sampai kenyang, ketika tidak ada makanan di sana. 행함이 없는 믿음은 그 자체가 죽은 것이다. Karena kita berkata bahwa iman tanpa perbuatan adalah mati. 우리 모든 성도님들 또 우리 안디옥 선교교회가 우리가 가진 이 좋은 복음을 가지고 행하는 믿음 가지는 응답을 누리기를 축복합니다. Saya berdoa memberkati, jadilah jemaat Antioch Mission Church yang dapat menyertakan iman dengan perbuatan. 다음 주에는 하나님이 교회를 통해서 하기를 원하시는 것이 무엇인지를 함께 좀 나누고자 합니다. Minggu depan kita akan bersama-sama mempelajari apa yang Allah kehendaki di dalam gerejanya. 승리하기를 축복합니다. Tuhan Yesus memberkati, jadilah pemenang. 기도하겠습니다. Mari berdoa. 예수 그리스도의 피로 이 사신 교회에 응답을 주신 주님 감사합니다. Ya Tuhan, kami bersyukur Engkau telah membeli kami, membayar kami dengan darah-Mu, Yesus Kristus. 우리 모든 안디옥 선교교회 성도님 한 분 한 분이 그리스도의 교회인 줄 믿습니다. Kami yakin dan percaya bahwa setiap dari jemaat-jemaat-Mu ini adalah gereja-Mu sendiri. 이들을 주님 축복하옵소서. Berkatilah kami semua Tuhan. 가는 모든 현장마다 그리스도의 향기가 전파되게 하옵소서. Dimanapun kami pergi dan berada, kiranya keharuman Kristus akan 세상 tersebar. 가운데 빛으로 소금으로 응답받게 하여 주옵소서. Dan biarlah kami bisa menjadi garam dan terang dunia. 이들의 가정과 이들의 현장에 하나님의 나라가 임하게 하옵소서. Kiranya kerajaan Allah akan turun atas setiap pekerjaan dan keluarga jemaat Tuhan. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. 아멘. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan kasih karunia dari Tuhan Yesus 하나님 Kristus, 아버지의 사랑하심과 dengan cinta kasih dari Allah Bapa, 성령님의 역사하심이 dengan karya-karya Roh Kudus, 그리스도의 몸된 교회의 공동체로 kepada seluruh umat Tuhan yang menjadi tubuh Kristus. 함께 응답받고 승리하여 Bantu kami untuk bisa mendapat jawaban dan menang. 모든 주님의 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. Kami serahkan semua dalam tangan Tuhan, mulai sekarang sampai selama-lamanya. 아멘.